Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Imeneyi ndi programu ndithu yopasa chidwi, yosangalatsa komanso yophunzitsa mabanja zinthu zosiyanasiyana. Lerotu mu programu yathu imene maonera tikhala ndithu ndi alendo kufunanso ndithu kukambirana ziwiri zitatu zofuna kukometsera mabanja athu. Mabanja wathu, ndikuwuzeni, ali ngati mbewu. Mbewu kazala imafunika ndithu kumayithirira, uziona ikukula, ikumera, ikubereka zipaso. Ndiye banja limenelo. Ndani amazala mbewu ino kungoyisiya? Imafota. Ikafota basi, imasiya kusangalasa. Ikatero ndiyopanda ntchito. Chimodzimodzinso kuti mungokhala kumangoyang'ana kuti bwana nalowa mbanja, usafuna kuthirira nsinjiro, kukomesera banja, banja lija lizakubowani. Muzaona ngati banja ndi chinthu chosapasa chidwi komanso chokoma. Ndiye ife timabwera pano ndithu kufuna kukuphunzitsani, kukumbutsana komanso ndithu kuwunikirana ziwiri zitatu imene tingathire ma spice mabanja athu aja. Akweni ndi dzina langa, ndipo mu programu ya lero sikuti ndikupasirani ndekha iyayi, nanenso nangobwera panopo kuti ndiphunzire limodzi ndi inuyo kuchokera ndithu kwa amayi amene mukuwaonawo panonso. Ndithu mzanga awuze amene akumvera komanso kuonera programu imeneyi dzina. Etu, ine ndi Eunice Chipojola. Mwa nthawi zambiri timakhalira limodzi, koma lero tawonjezereka pozionera kuti mutu umodzi susenza denga, komanso zinthuzi zimafuna kusakanizira. Timveko maganizo ena, timvekonso maganizo ena, timveko maganizo anthu amene amakhalira kutawoni kuti chimavuta nchani, komanso timvenso maganizonso anthu amene amakhalira kumudzi, kuti zonse ziziyendera mofanana. Chifukwa otionera ndi anthu osiyanasiyana. Kwambiri, kwambiri. Amene amationera si anthu amene amakhala kutawuni kokha, amene kapena anthu amene amakhala kumudzi kokha. Komanso cholinga cha ifeyo, sitikusankhira kuti banja lomwe tikukonzalo ndi lakuti, koma ifeyo tingokonza banja lina lililonselo. Eyetu, nkoneka tapezeka tili pano tsiku la lero. Tiyamike kwambiri. Ndiyetu panopa tikudziweni, mayi wanga, inuyo dzina ndani, mukuchokera kuti? Zina langa ndine Nafe James, ndimachokera kwa Sekeya, group Chimwala, T/A Chikumbu, boma mwenu la Mulanje. Ndithu. Tikafuna kutchula kuti mayi wakuti, ndiye kuti Mayi James basi. Mayi James, tiyamike. Kumeneko mayi nkulu? Ine dzina langa ndi Lidia Venasio. Chonchipa ndachokera mwa group Achimwala, T/A Chikumbu. Chonchipa ndikachuka dzina la bambo ndi bambo Benison. Dzina la Chiromatu ndandani? Venesio? Lidia Venasio. La bambo wanga, la bambo ndi Benison. Chabwino. Ndithu. Kumeneko mayi nkulu, lemu wanu? Ineyo ndimachedwa Modesta Mbewe, ndimachoka Mwachimwala village, Chikutewesa, T/A Chikumbu. Kumeneko mayi? Ine ndine Beatrice Mtonga, ndikuchokera muzi mwa Chimame, group Chimwala, T/A Chikumbu. Chabwino. Zina la munanga ndi Lester Chikumba, ndine mayi Chikumba. Chabwino. Sinanga palipo unena kuti simayi ino mukangoti mwapita kunzati mamba ulembesa ali nafe mwakuti muzilembesa maina azibambo kuti siunafe tizimva sokukoma mwaona. Eya, ndiye kuyamba kwathu program tiyambire ndi kanyimbo. Nanga pamene pakhala azimayi timangoyamba olo ku village pakiko iya tikamadikirira sekita utenga buku timatani? Timayamba nyimbo. Eya, tatiyeni tipatse moto kai pang'ono. Nditi ngubweza suti kumwe sina nkazulu chabe. Nyerere ina malango, nyerere, nyerere kwenda usiku, nyerere, nyerere ina malango, nyerere, nyerere kwenda usiku, nyerere ina malango, nyerere kwenda usiku, nyerere ina malango, nyerere kwenda usiku, nyerere tabia ndavala ine, nyerere yachoka chundu mwako mu, nyerere nawe zogule yako, nyerere ichoke chundu mwako mu, nyerere ina malango, nyerere kwenda usiku, nyerere ina malango, nyerere kwenda usiku, nyerere salu ndavala ine, nyerere yachoka chundu mwanga mu, nyerere nawe zogule yako, nyerere ichoke chundu mwako mu, nyerere ina malango, nyerere kwenda usiku, nyerere ina malango, nyerere kwenda usiku, nyerere. Chonje kunyimbo ikutandaza zambiri. Tenda ali kuchoka chundu mwanga. Nasogula yako choke chundu mwako. Basi ungachoka chundu. Basi chundu. Kupata mchunu. palibe. Sungavale. Nyimboyo mene ndayionera ili ndi tanthauzo labwino. Kusonyeza kunena kuti ansaluyi yabwera ngati chithokozo. Kuti chithokozo chochokera kuchipinda. Kuchipindako ntchitoyo inagwiridwa bwino. Itagwiridwa bwino abambo poyamikira koma awa. Salundi. Eya. Ndisasangazo zikhazili musalu. Kudoma imatentha yovinikira. Singatele kuti sima isiye mufodoma ndiye ukaivuna kule. Itentha? Ndakucholinga choisira fudoma palibe. Palibe ndiye bwangu winga mbali. Eya. Chabwino. Nde inuyo no muma ndinu gulu kapena mumango kumana basi kumacheza ngati azimayi amidzi. Ife tinganene kuti tili gulu. Tili ngati pa club ndithu. Chabwino. Mwatibweresera katundu. Kwa basi. Titamuziwa kuti zimenezi ndi chani. Katundu uyu ndi nsasi. Izi ndi mmene zimaoneka zikakhala zawisi. Umu muliso mphamvu ya kuchipinda. Kwa anthu ambiri tikagwira ntchito makhala kuti tatopa. Ndiye mphamvu zikachepekera timangowirisa madzi ndikuyikamo shuga ndikumwa. Pompo tithupiri mamba ndithu kutentherana. Okay. Ndikuti ngati abambo akhalapo amayi akhalapo muziwabe nthawi yoti anthu mukusanga amavabe kolekeza umu. Chifukwa kuyamba somamuna kuti timuyitaniye ndithu azimayi. Chifukwa tikavala cholekeza umu bambo kuti atenthenso mwina pamavuta. Komabe mafunikabe amayi muvale cholekeza umu. Kapu anu apa. Ndikuti mukaba abambo azonabe kuti ayi kena kekara. Kayambika. Ndiye wangobweresa kuti musaonese anthu. Itangobweresa kuti tizaonese anthu komanso anatakaso kuti akutifuna ifezo izi timazilima timakhala kuti tinazo. Ndiye paliso sekeseke. Pena mama akhala kuti mphamvu zachepekera. Ndiye tikadya amene jaso iya imenjino samakhala kuti atani. Iya chabwino tinangofutsa sinangatada woti pamaso pathu pali zinthu. Alendowa. Abwera ndi kalulu. Chabwino. Nditayamba ndi mayi wanga kumeneko kuti mukuoneka ndithu kuti ndino apadzana. Chifukwa chani mpaka na date ya lero mukuonesesabe kuti muzisunga zachikhalidwe kumalimbikisa anthu ndithu kugwiritsa ntchito tina ndi tina kuti mabanja awa adzikoma. Chifukwa chakuti ndi chikhalidwe cha makolo athu akale. Ndiye zimene yabe timayenda nazo be mpaka kumaphunzitsa ana athu amene tabereka. Tili kuthekerabe kuti amene angatifune ayenera kutiyendera kuti kodi mapanga motani. Koma timatha kuwaphunzitsa ana athu kuti akhale moteromo mabanja samavute. Chifukwa ena akubwerera m'mabanja chifukwa chopanda chipinda. Ndiye akapanga chonchopo iye ayizi makhala kuti ali mulaini kale. Timazowa kuti mwanathu tamphunzitsa zabwino. Mmaphunzitsa chani? Timakoka. Timaotcha izozo ndikumakoka ndithu. Msasizi kuzootcha. Kuzootcha ndithu. Ndikuyika mbotolo. Ndikayika mbotolo muja ndikusikana uja timakhazika choncho tiyimike mendo iyi ndi timamuza kuti zipanga choncho zipanga choncho zipanga choncho. Mpakabe mwina mawiki awiri kapena atatu ndipo maona be kuti ayi zili bwino. Eya. Zagwa. Zagwa ndithu lafika mchimache. Eya. Chabwino. Ndithu. China chimene mumapanga kuti muphunzitse munthu akasunge chipinda ndi chani? Nanga ndizokoka zokhazo? Iya zambiri. Kuchipinda kumakhala zambiri. Ena amangogona ngati ntondo. Ndiye zimene zijabe timakhala nawo bize kutenga anzathu aja kukaphunzitsa. Timatero timatero timatero. Eya ndiye muzaona ngati mamuna uja nayenso iyeyi waona kuti iye apa nimwera madzi. Mawa muzava amache uje. Kumatolera mupite kusika mukasange java uja. Iwe pamene pamakhala ndi chimwemwe. Nkhani machokera pamene nkhani kuti imeneyo tu. Tu. Ndiye azimayi ongogona ngati mtondowo mumapanga nawo bwanji? Amene aja timakhala mwaphunzitsira monga uyiwo umakhala ngati bambo. Iye ni mayi. Ndiye timakhala pamwamba paja. Ukundiona zikuchita inezi? Ndiye timapanga pamene paja nawenso utembenuke ukhale pansi. Nayenso abwere pamwamba apa. Apangenso mmene ndikapangira muja. Eya. Oho. Ndithu. Kuti aziyendera limodzi ndi abambo. Aziyendera limodzi ndi abambo. Chabwino. Kapena muli chonjezerasi? Chonjezeratu chilipo. Mongonjezeranso pamenepo azibambo athu tiziwabe kuti ndi alimi. Wabe akamachoka m'maminda ngati mamuna mumafuna umulandiremo mmasukira. Ngakhale ali akhasu mumamulandira akhasu lija ndi kumuhaga. Kenako akafika pakhomo mazu makhala kuti atereka kale. Umakatenga ndikukasiya kubafa abambo akasambe. Pamene ponso nawe ngakhale usapha mumakhasu kuti nayenso wazani wazisamba. Chifukwa abambo ena amafuna kudya solo akabwera kumene kumunda. Kuti mwina anaone kuti ana ngati nalibe kumunda ndi ndongole yani ndongole isana. Ndiye abambo aja akasamba kuja makhasu kuti wapanga kaphala kali pacha kali pa tebulo. Ndiye mmakhala abambo apo apo. Ndiye umaziwabe kuti chimakonda amuna ngati machitani ndimachiziwa. Mumavulabe kolekeza mukuti mina kuti abambo kutentha kukhale mwacha kukhale mwachangu. Akadya ija. Ndiye mamva maite munthu kuchipindako. Nditi mapita kuchipinda kuja. Timavula ndithu kuvuliratu china chilichonse. Chifukwa moyo wa masiku ano mbanja ndikuti mmasukirani, ndikumasukirana. Pala azimayi ena timagona ndizovala kuchipinda. Ndimapeza kuti bambo amatani amatuluka. Kwa mamuna kuti asatituluke kuti asatithawe. Timayenera kuti tivule china chonse kukukusiyapo. Timamba kugirana kugirana ndi abambo. Kugirana kugirana ndi abambo. Kugirana kugirana abambo kugira apa kugira apa kuti nawo abambo atenthe kwambiri. Kena kuntchito imarani imayambika. Paliso azibambo enaso amakonda aso zoseweresazi timaona azinamwala akamavindu amavala ukuvala kungati mikanda enaso timakhalamo. Ndiye abambo ena kuti azuke nsanga ndi zimene timazinena izi. Mafuninga ma11 amachulidwa aja. Ya ndiye kuti wazigwira ma11 ikweso kugira katundu awoyo mapeza kuti amayi azuka abamboso arani azuka. Ndiye mafunika maperekeredwa aja ndithu sefa ija nyongolo uja ndo mapezeka kuti abambo akangona zimezo kawiri katatu koma mkazi anga uja ndiye kuti akabwera uzingona muna chitenje chata chafika. Ndiye chitenje chikabwera cha nyuwani timachikira tumwambo. Abambo akagula chitenje cha nyuwani timapita kuchipinda tisanayambe kuchivala tiyale mochera pati tichiyala pogona pathu pacha. Ngati zili ziwiri ndiye kuti chinachobe amayi mukagona mmangisana munchuno chitosoita mama wakukamacha ndikavala chitenje chija azoti akazanga apanga ziti apanga zimene ndiye kutongo ndithu mothandizira mamuna ni njira zambiri kuti asamasirira akazi ena. Chifukwa mamuna ukammasukira kumpasa china chilichonse sasirira mkazi wa mwinake. Koma ukakhala kuti summasukira ndiye akachikhala chifukwa azibambo amakhala ndikumacheza ndiye amauzana iyi koma akazanga ali ndi 11 iyi koma akazanga ayi akamavula ndi china chilichonse ndi amatha kusira iyi ndizampeza mkazi wommasukira bwanji ndiwenso ukakhala kuti kumasuka banja kulimenda chani ndipo umalimva kutani umalimva kugoma. Koma ukakhala kuti ndiwomanga amaite mtikagone ndiye uzifuni kumazivunira mblanket uzibisa chani uzisiye kuti kaya ndalumala kandi ndichipyera mamuna nga ndizolowera zindani aone mene nimatani mene nimakhalira. Ndiye masiku ano banja mamuna kuti asatuluke nkhani ndi chisamaliro amayi kumamasukira napogona. Ukamakhala kuti ukulepha ndo mafusa abambo bwanji zikutheka umamva ayi zikutheka ingati pakuperewera chifukwa mafunika mmasukirano ukakhala ndivulani kuti amayi takonzani pakuti pacha abambo sitakonzani pakuti ndemona kuti mukakonza kuti ndivuto simuzasiriraso anthu akunja banja ndizingoti kuti ndikuyenda. Ndiye moyo wa masiku ano nkhani chikondi kwambiri ndikumasukirana na mtunda si chikondi chifukwa mamuna ndokhala kuti amuyesa mankhwala azisamba koma ngati nyumba mwako sukumasuka akagona ngati agona ni mtembo palibe chimene chitachitike. Koma nkhani ndikuperekera bwino ndithu sefa nyongolo mapeza kuti ayi basi chonse chili chili bwino chabwino. Tikutera tu mu program yathu ya nkhani za mbanja lero pamene ndithu tikucheza ndi amayi amene wakuchokera kwa group a Chimwala mdera la mfumu yaikulu Chikumbu. Ananena zanga kuti kutera kotu amene mukuonera program imeneyi ena mukuonera kumipanda ena ndithu mapuloti komano uthenga ukupita ena mugeto koma uthenga kutera kwena akauza tateni mukuonere program tateni mukuonere program komano uthenga usukusankha munthu uthenga ndi wa wina aliyense. Kodi inuyo mukapita pogona pabedipo makhala chintembo kapena mumakhala kuti ndino munthu akutiuza za sefa ni nyongolo zanga tafusa mwine weyo kapena ukutasiyanisa nyongolo sefayo nde amapanga motani. Ine kusiyanisa kwake kundivuta. Komano mwina tidapemphano azimayiwo kuti atisiyanisire. Chifukwa panafotokozedwa zinthu zosiyanasiyana kwambiri anafotokoza za kumasuka komanso kwambiri ndinaona kuti anafotokoza za kalumikizanidwe ka abambo ndi amayi komanso kwambiri anafotokozapo za chikoka kunena kuti mzimayi uyeneka kukhala upereka chikoka kwa amunako kuti iwo aja akupeke akufune. Nde anakambakonso za ukhondo chifukwa ndinamva pene pachapa kukambidwa za masambidwe. Komanso anakambapo za kunsamalira mamuna kunsamalira mamuna ku chipinda komanso pamimba chifukwa tonse timadziwa kunena kuti mamuna mpachani pamimba pamimba. Ndi anafotokoza zinthu zindithu mwachangu changu koma anafotokoza zinthu zambiri zofunikira pakamodzi. Ndipo panakambidwaponso nkhani ya sefa nkhani ya mnyongolo komanso ndimamvakonso nkhani ya gagadira. Ndili ndi chikhulupiriro nena kuti mmene ndimamverera ngakhale ndimadziwira mmene ndinamverera komwe ndinamvako ndimatakasidwe ndithu okhaokha maperekeredwe akuchipinda. Ndi azimayiwa Tatenga kuchokera kwa Chimwala kuti atifotokozere mwa satani satani. Chabwino. Chifukwa kunja ukoko ndi kuti kuliso anthu ena ake amene nawonso amangomva. Kuti adziwe. Kuti amangomva kuti mwina kuli chakuti kuli chakuti. Komanso mwina sadzidziwa sadziwanso kuti zinthuzo zili ndi mayina. Ndiye panopa tachita mwayi kuti azimayiwa atifotokozere kuti gagadirayo ndi wakuti, sefayo ndi wakuti, mnyongolo ndi wakuti. Mbuyo nthawi ina yake ndinazangomvapo mbiri ya sefa. Amayi ena akuzitamirira kuti ayi ine ndi sefa ya mataya. Akufotokoza ali sefa ya mataya. Ine olo kundiyikira singano pansi ine sinditani sindigwa. Etu ndiye mwina azimayiwa leroli atimasukira atifotokozere cheni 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 chili mu sefa. Chabwino asanatero tikuwakumbutsa amene akutionera apa kuti komatu programu iyi tikukupatsirani pano kuchokera ku Damirati Herbals amene wandakatswiri amene ali ndi mankhwala ena mwa iwo ngati omwewa opereka ndithu mphamvu kuchipinda okuthandizirani kaya bambo mukufoka kaya mukuchedwa kunyowa kaya ndithu simmachedwa kucheza ndi amayi kenako kungofika nthawi yomweyo inu mwapuma amenewa awandakatswiri amene nde tingofuna tidziwe zambiri za kuchipinda kumene kuko koma amene ananenera yuni akuti ine ndinapangako sport kaphala sanza kuti zakuchipinda zisitimangochita yeye mamuna ndipati pamimba nde pali zinthu zingapo zomwe anzathu amene wawa Chimwala atifotokozera kasamalidwe kamtani kamamuna makasonkhani imene yakuti yakuchipinda ndiye tisanaonere malonda amene tangotsiriza akuonera apa analona ta amayiwa akufuna tipatse tsatanetsatane wa matakasiridwe akuchipinda kucha chifukwa anthu kuti mango takasati ndi atiuze kuti kodi nde ndikutani kutakasa kuli ngati kungogwedeza thupi kapena nde atifotokozere kuti kodi akamati nyongoloyo ndi uti nanga sefa yamatayayo nditi kodi mastyle ajadi ujeni style yati yotaya chikhulupiriro ndi style usijeni motengera ndi mmene atatifotokozere ndiye tokha tiziona kuti kutaya chikhulupiriro kuja nduko chabwino titerotu mayi wanga tikutoko pakale pano pa banja ndikumanga ndi munthu wekha amene sizingatheke kuti aneba akabwera akakumangire banja lako chifukwa cha azimayi ambiri timakonda tikagona ngoti phi komanso ndinamva kale kuti ati mamuna akamakufusira usamvulire kunsewu kuthezo sanatuza ziti zimene kuti mamuna akakufusira usamvulire kunsewu ukamfusira kunsewu ukamvulira kunsewu akangokuona basi maka kuti waona kuti mulibe mokanthu koma umafunika banja ayambike kubwera ndi ambuye ache ndiye choyamba ndichi ndichoti mamuna mukagona pamphasa simafunika ngoti ngoti basi potati wapanga basi angoyika iyi basi phe ngati mtembo sizona zimenezo choyamba wani mamuna anyumba kunja kwada umayamba kuvula zovala zako tesi kuponyapo kubwera kutenga sali kuponyapo panti kuponyapo ndiye umazuka kuyasa tochi cha ndithu iziwala bwinobwino ndithu ndiye timayenda kupita kuchiseko kukatani kukaseka chiseko ndiye tikaseka chiseko chija ndiye mamuna ekha kama kuona amaza kuti komatuona umu ayi ayi ndiye ukamabwera ukati kodi ndiche koma pato ndikanda pato ndingina apa ndiye ukamapanga chani pamakha kuti akuona chani akuona ya malevena aja sopano ya ndiye akanguti koma inu ndikumakugwira chonji pamakha kuti mamuna watani watheka ndiye akakugwiragwira paja kukugwiragwira kukugwiragwira umapezeka kuti nawe tupirako latani tupirako latentha ndiye iye ayi ndithu ntchito imatani ntchito chaimayenda ndiye ukapanga zimene kumasiku awiri atatu mapeza kuti mamuna aja wamutani wamukhazikitsa mtima pansi suzapeza kuti mamuna aja apitaso kukafusira kwina sizimatani sizimathika amazowa kuti mkazanga chichita ichi kunditani chikundikwanira loko atampeza mkazi atavula ngati apakukoza samakana chani samakana ntchito amazowa zoti mkazi anga chicho samanditani amandikwanirisa ndiye ukakhala icho ndichama akapanga sikuti ngotipogwa ndiye umanyenkhula sopano kumanyenkhula kumanyenkhula kukwera nawo mwamba ndithu kukwera nawo mwamba ndiye ndikuzasika pomaliza kusika pakuti mamuna watani wapuma ndiye nyongolo yamakhala kuti makhala amene osati munthu kungogona ngati mtembo iya kuti uko banja timalimanga tokha banja sinimalimasulo tokha ya ndiye timatenga siku lina iya abambo ine lero tu ndifuna chokhala eya ndiye makhala sopano chonchipa iye kukhala ngati kumayang'anizana ndiye ya akamakoka yonso ndimugwiragwira amakha kuti zinthu zikutani zinthu zikutheka eya mapa nonso chokhala chicha iya chifukwa nsima Lero ntoliro mawa ntoliro nkucha ntoliro sizimakoma lero chokhala mi kanthawi kena imazule imwe kuti koma ndipulame koma iya iyi nditani chonchi ati mkazi sagona uve sizola lero aje sima mawa ntoliro mafunika munthu mamuna azisintha madyedwe lero akazanga ndidya mpunga koma mawa sima lero iye koma tidye chipisi koma flonsi koma kumasintha chigololo sichikadya chimozi pagonera iwe tantha mongoyang'ana kumwamba anthu timapolama timakhala timagona chambali ndiye zimene zimatani nimene zimafunikira kumanga banja ukati usamange banja ndi manja ako palibe amene angabwere kutani kuzakumangira banja sizimatheka kuti munthu ungokhala basi kukopanda lokoma 11 azigwira chani mafunika kukhale maleve kumeneko ndithu mamuna azigwiragwira ndithu akagwiragwira samachedwa kutani samachedwa kupuma osati mkazi ngokhala ngati mwana wang'ono wakumbuyo iyayi anzathu ena amene ali mmasukulu wa ana mabwana wa zinthu zimene sazitani saziziwa kumene kuli kulephera amatha kukwatiwa ni munthu wina ake kuti ina ndazoona ngapena pache ndi amabwera amayi ndabwera koma ndifuna sikana imutani mumuweruze sana ndikuweza kuti twatola kwatiye ane naziti ane nazimenezi akoke azikakutana azikakupira chipinda alibe angokhala ndi situlumu basi ya ndiye kuti kumanga tife azimayi mafunika tizikhautani ozikhonzekeresa kumakhala ndithu mzimayi ndithu wachina chilichonse chotani chokwanira kukhoma kusiya kombe kuyasa tochi kuvula maliseche ndi kuyenda ndithu iya ngati ndi matako ndithu kumagwedera ndithu kumapita kotani koseka kukhoma ndiye tikaseka kukhoma kuja ndiye timabwera kumakhanga ndithu utozikanda ndithu dala aone pena paliponse ndiye akaona pena paliponse paja mamuna jaikhamasa apa ndiye saname apa ndiye ndikutheka zonse zanga zikutani zikuyenda ndipo ndikudya bwino ndiye samatani samavutika iya zinthu zimatani zimachita bwino mongonjezera pamenepo nkhani ya madyedwe ya nyumbayi tiyembekeza mongonjezera pamene nkhani ya madyedwe ya nyumba pali mitundu imene afotokozeramwe pali chamucheni chili konko pali chamukankaso chili kuti chili konko ndiye abambo amachitadi kusankha masitayilo iye amayi lero tipange chamucheni iye koma lero ndifuna chamukanka ndiye mamuna ukama mmasukira bwino amafika tipo liliratu moti mwina kuisegula foni kuti mwina anasamamve phokoso abambo kulira mozoti mazamba iwenso nkazimaita zoti apatu amunanga ne ntchito iziwiri apatu ndiye basi mazamba amwe aputani ndiwonso mazi kwa amwe makatiti mazoti apa ndiye ndamwa chani ndamwa mazi nkhani kumasuka tu basi chamukalankacho ndiye chamukalanka chimakhala chambali No. Kanka si chanji yanjinga imene. Yanjinga ndiye timapaka chonchi. Ndanena ndibwino kuti ndiye mumapanga. Tikamayikwera njinga ija kuikwera chambali. Timakwera chambali. Ndio kuli kupanga chonchi kuera machonchi. Ndiye amapangira mbali yache iti. Ndiye pali kwinaso mmatha kuya kumayang'anizana ndiye kuti miyendo yonse imatani imayima. Ndiye kuti pamene chimenecho chamucheniso chamucheni. Chamucheni. Si cheni chikwati tizingokwera njinga yokha yamusewiya koma nyumba zimatani Imakweredwa. Monga kumasukirana. Ndio mafunika mayi mbambo. Kumasukirana. Kumasukirana motani taseka kukhomoko. Ndiye uyenera kumasuka china chilichonse. Kwa basi. Chukwa si mulongo wako, si abambo wako. Kumasukirane basi. Akabwerera si mwana wako. Akabwerera zomwe. Achoka kwawo. Kwasi abale yache. Kwasi abale yache. Azizakhala. Ndiye azibwera azifinyika. Zona zimene. Mamuna masuke. Ndiye kuti mamuna wakhauri wammasukira mokwanira ngakhala kamaenda pansewo samasiriyaso za mkazi wina amakumbukira kuti ii mkazi chicho samandani amandipangira Kalanka yateka cheni chateka chapamwamba chapamwamba chateka cha doksi chateka ndizisirira chani ngachene chakumbuyo chesovano ndiye ndizisirirapo chani chicho sankazanga kunditani akundipangira ndiye mapeso zoti olonkhani zamatenda nyumba zimakhala zosowa chifukwa mamuna akuchuluka yafe yoti azimuna kutosatosa azimayi timaumira kuumira azimayi timaumira komano mwakamba uko mayi tathira ndemanga mwina tikunama mwina kunama tu awa zimene ayi lero kuthira ndemanga kuti azimayi wane nazoona ndimene zimakhalira komanso ponjeza pamenepo watereka madzi ngati iwe ulipo bambo alipo wena ukasiya kubafa bambo madzi ali tikasambe ndiye timanyamuka tonse tikupita kuchani kubafa kuja aliyense akule mene anabadwira wakule ndithu chibadwireni Wina wakusamba wina wakusamba indi mwene ndikhuletu akukhule nawe sei mwene ndikhuletu lonso mukhule zatheka tivale iyayi zili bwino ntchito siyigwika kuti konko Yeah, zili bwino. Atiuza. Atiwa kuvala kusamba zola mafuta kuvala zinthu zatani zathekera konkuja zaenda tikulimanga ni manja athu akuti mkazi wopusa amamasula banja ni manja manja athu mkazi wa zeru amamangaso banja ni manja athu ndipo pamene azimayi tizingotengera phunziro kuti akamanena anthu sanama muluzi wa galu ndi umodzi eyetu Chabwino. Akuti muluzi wa galu ndi umodzi nkhani ndikubwereza bwereza amene ananena zanga kuti ikupita kwa wina aliyense. Nambala imene mukuiona pansi pa TV yanuyo imeneyo mutha kufunsa funso lililonse kapena kuthira ndemanga pa zimene tutani tikukambira nazi. Nkhani yake ndionena kuti timange mabanja. Timbenso tukanyumba kena azimayi. Koma tisanayimbe kayi kanyimboko ndimafuna ndikirepo naneso ndemanga paunena kuti ndi tikati tionesesa azimayi amene ambiri amene abwera uku ndi azimayi onena kuti olowa amene anafotokozera ndi kuchokera mudzi wache mwa azimayiwa andonena kuti achokera kumudzi koma ngakhale achokera kumudzi sizikuwaphinja kunena kuti iyayi ife zimenezo iyayi akuoneka kuti akudziwa zinthu zambiri zimenenso mwina anthu akutawuni sitingaganizire kuti akutani akudziwa kusonyeza kunena kuti akuthanso kulemekeza chenicheni cholinga chenicheni chachani cha banja kunena kuti mamuna akuyeneka kutani kusamaliridwa munjira zonse kuti tiyang'ane setup ya mabafa akumudzi tipeza kunena zoti amakhala onena kuti apanja apanja apakatali anthu ena akudusirapo koma zonsezo sizimakanikisa iwo kuti atani asangalase amunawo akambapo nkhani yonena kuti timasikaseka chiseko ndiye asatochi eti kusonyeza kunena kuti anthuwa akudzipereka ndithu kudziwa chimene anatani anachokera mmakwawo koma akudziwa ndithu kuti pamene pamalo alipa akuyeneka kuutani akuyeneka kugwira ntchito yanji eyetu ndi zimenezi zambiri tikuchita kuti tilimbikitsane Ndipo ndizopatsa chidwi. Ndizopatsa chidwi kuti tidziwe mwina kutheka timati iye mabanja akumuzi amalimba chifukwa chachakuti ndiye tikumva akutawo akupasuka Ali mankhwala simamene. Iwo waso za mankhwala nani akana kusonyeza kunena kuti iwo waso akudziwa kunena kuti malimbisidwe a banja agona kuti kuchipinda. Ino mukanika bwanji nu bafa lili nyumba momo kuchipinda konko. Mukanika bwanji kwa masulira. Ndiye pamapezeka amuna ina kumapeza kuti kuvulira mu blanket. Kumati ndi chani mamuna kumavulira mu blanket mubisa chani. Mfunukulani poere fititani. Tione. Ule musina ndakazi bambo ndantofunikira. Ayi safunikira kwa mkazi wake. Mamuna azimasuka. Kuvula ndithu pa akazanga isa aone pena paliponse. Mankazi so inena uvule sopoera kuti mama Paera pake ndiko mosadi aone kupinda. Osafunukulia paka mbulangete. Olamonga amene Mumava bwanji mukaona. Akavula mbulangete? Iya basi kwaona chilengedwe chawo. Thupi limatentha limeneli. Thupi limatentha. Mokha limachaja. Kuti thupi limasangalala. Wina ilipi napati anachegedwa kwina uone uone Thupi limakondwera. Masuka. Zilengedwe zinalengedwa kuti mamuna ino kumaliza ndikutenga chikumasi yangu komanso nayi wala pena pache nzimayi akalowa kuchipinda asalephere kapu ya madzi kuti kayapoti ena makhala uje makuja nawo kumabe kauje kaboto beka khale kuja ndiko chifukwa akapangapanga pacha thupi lamatenthedwa luzi ndio makatenga boto lije ya bambu tatanini tamwani yamamwera sikuti chemwera ni sima yokha iya zijazo zimamweredwa Ngati kathobwaso kali. Asiya pambana zimapolesa sunja Nena kuti azibambo ena amakonda kudya masana amene akumera adona kuti kandi kubafa kumene chifukwa mamuna akakhalanso kuti wadya masana akamaenda sasirira Samasirira. Chabwino nde zonsezi timakambazi ndizokhuza ifeyo azimayi. Eti kuti azimayi titere koma azimayi titere abamboso simulakalaka mwina nawo akumazikomesera munjira ina yakenso kuti nafe atifikepo. Ndi mmene tikunena mukuti zibambo azibambo ena amapeza kuti amavulira mbulangeti ndi azibambo ngati amene ngati yakutimva atani asiye zokudya sizidyedwa mbulangeti timavulukula ndithu mayi atani Aone kazabadwa bwanji kazabadwa bwanji aone basi. Azimasuka ngati mene timamasukira ife yani azimayi. Mafuna kuona chani saizi kapena basi nanu maso aje. Basi kuona kugwira kuti mati chonchi lisaupane. Tupindi tubilisaupane. Kuti unya ubale so ukulu. Ngati wako si amene ache ndi ambi yake ndikubwera kwa iweyo. Amene ndi wako amene basi. Mpanga naye chilichonse mpangana ni chilichonse. Mpaka pamatero. Mongonjezera pamenepo azibambo ena amakhani mtima akamona mkazi wawo wako avulira kuku kumalisecha akazanga amba cha amba uhule. Ndiye azibambo amene ngati mulipo chonde mkazi mukamona kumasukira kuvula china chilichonse sikuti ndi hule kuma kumasuka kwa amuna ake. Chonga choti sonana abambo mukamona mkazi amene alili muyamba kutentha pati muyamba kutentha pombo muzona chilengedwe mkazi anga akoneka mwakutali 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 sikuti kuvulira kuvula kuti kapena kuti ndi hule iyayi. Ndiye inunso azibambo ovulira mablanketi kuyambira lero mutani musiye. Chifukwa mkazi sona yamakhala ni nkhawa amuna anga akamalowa mblanketi kumavulira mblanketi vuto ndi chani. Ndiye nchitidwe ngati umenewo ngati mufuna kuti amayi ndi abambo muzimasukirana muzimva kukoma banja anu liziyenda chikondi chizikhalapo kumasukirana. Abambo kukuvula kusiya. Amayi so kukuvula kusiya pati kusiya. Ndiye bambo amachita kuzipereka ndinetu amayi ndiye nayenso mamba kuntchito yako kuti abambo andikayambira apa nawonso akayambira apa iyayi chilichonse chimakhala kuti chili chani china chimene mungonjezere pasi bambowo. Chifukwa amayi ndiye tatanganidwa ationa zonsezi zathu amayi. Azibambo otu ndichonena kuti tizuwa tinene kuti azibambo amakhala okonzeka kale. Alipo ena okonzeka alipo ena osakonzeka. Bala azinzathu ena anavinidwa ena sanatani ena sanavinidwe. Ndeno anthu amene aja amakhala osiyana. Chifukwa chonena kuti munthu amene wachitapo mdulidwe ndosadulidwa olo kuchipinda zimakhabe zotani zosiyana zosiyana nako. Ndiye ifeso twauza azibambo tialimbikise kuti iyayi kusiyanisa kwache ndikonena kuti zibambo amene walandirapo mdulidwe tikuziwa kuti masiku ano kuli matenda osiyanasiyana kaya china khansa china chane. Ndiye zibambo akhala kuti sanadulidwe sanachitepo mdulidwe ndiye kuti kuchifukwa kusunga chomakhala ngati chikopa chobimba chimavinikira. Ndiye kuti ngati wagona ni mkazi wina akatenga matenda achasungika muti mmene mucha muchikopa mucha koma akakhala kuti walandirapo mdulidwe ndiye kuti olakhala ni mkazi wina zivutabe kuti atenge chani atenge matenda. Komanso zimakhala beso zosiyana amaziwa vidu kuti awa anapita kuthizo asanape kuja maonekedwe kusiyana maonekedwe maonekedwe sachidawo amakhaso osiyana. Chifukwa ena amakhala ovinjira machitidwe machitidweso amatosiyana nanga si ukosa maphuzi ako kaluso kena. Komanso lochitira ubwino amayi. Luso lumakhala lobadwa nawo. Chifukwa ena amatha kupita kuvinidwa komanso mazuwa kanthu. Kungomva kuzisira sukuti kusira bongo. Koma luso limakhala lobadwa nawo thupi lake umene likutani likuchajira mene likukulamulira kuti apa pamene zili munena ndipange chani ndipange mwakuti ndena ndichaje basi. Nkhani yayikulu ndife azimayi kuzimasukira basi. Mamuna kuti amasuke kuti aziwe luso lake ndiwe nzimayi. Kulipo khala nazo zipangizo kuti koma usatha kuzigwiritsa bwino ntchito basi. Ena amakhala maganizo ofoka. Ndingonjezera pamenepo abambo nthawi zina akufuna amayitembenukana iye wakana wamukhumudwisa pamenepo mwamuna wakhumudwa. Mwina mwakanena zifukwa zanu kuti mukumva nthupi. Iyayi kamwayambana ngamufika sazimene nkhali yathera pati pompo. Olo kumuyambani koma iyayi izo sizimayambana. Izo zosanena. Kulakoso mongolimbikisanaso azimayi nyumba mungatakangana kaya muna twatimenya katachimisana chani kaya olo simaranyanyala koma simya kuchipinda samarani Samanyanyala. Chifukwa mungangoti nonse mwagona olo iye atakwiya ukamputa abambo kwavula trouser icha kaobe azikaniza vula be kuyamba kugwira Ungagwira kusukira kawiri katatu. Nthawi azokuti apa basi ndikuti kuyang'ana kuyambira pati kuyambira pamene Ali musamabwereze munapanga musazabwereze munapanga pati azanene anthu amapeto pacheso Azanene anzano ena atu izizi amapanga komano zili zokhuza azibambo. Inoyo ndiye kuti ndinokhutira ndi azibambo wako achimwala chingake simapanga zonjezera mphamvu azibambo. Azibambo ena aka kakuti mphamvu zachepa paliso ndi mankhwala ake amamwa obwezera chani mphamvu zikachapemo ndisu zonyasa zikachoke. Kodi mamuna akachepa mphamvu ndiye chimachitika nchani? Chimachitika maka kuti mwina mwache Mphasa kunyasa mphamvu zangochepa koma zimakha kuti zilimo. Ndiye pena ndimene tikunena kuti timatenga zinthu kuwirisa ndikuyika shuga pang'ono kumutani ndikupereka ndikumwa mphamvu zimatani zimabwereramo. Ndiyeso paliso zina so zimene zimapanga ife zimalima ife zomwezi ziponso zina zimenso zimabwezera mphamvu kwa ndani kwa abambo komanso kwa amayi chifukwa ili ndi thupi limatani limatopa. Mamuna apite kumunda abwera apange za nyumba chifukwa so nyumba mujaso ndi kumunda kuposa kumunda tunde timapanga zimene zikuti mamuna samakhala ofoka. Kapena ndinde mangaso mama. Yani manena kuti mankhwala amuna aliko monga amene alongosolerawa aliko be achani acho ama ati thubulo amapanga thubulo ama amwa kuti lero amayi aja ndikaonese lero ya ndiye umaona nyumba muja siku limene lija zathekadi ndithu bwinobwino pampopanda nkhawa ine ina iliyonse ndiye ndikukhala ngati ndemanga ndikati ndiyike ine ndikuti ndimene. Kodi mamuna kukupanga uli naye malo amozi wangokhala pamwamba paja pang'ono ndi wina wapanga chinthawi chachitali ndauti awo alibe mphamvu kapena zimakhala bwanji? Mphamvu zachepa. Mphamvu zachepa. Zimakhala kuti amene uja wakhala nthawi yochepa uja wapanga mwasanga wamaliza ena amakha kuti wafoka thupi ndilotani ndilofoka ndiye timaphika phalala ndikuyika mankhwala amenewo abambo aja kuti amwe cholinga usiku zikhale chani ukhale ntchito. Nemainga nthubuloyo mwachidule nthubulo samamwedwa bayekha amamweredwa muphala. Ndekuti yabwino ungophika thobo akhala ngati ukwapa mwauza kapena amakhala sakudziwa. Iwo mamuna alina kuziwa chifukwa amuna alina kuziwa olo kuthaza kwa amuna kuja akamachoko kumene kuja amamwa nthubulo so kumazi kuja akamachoko kumene kuja amakhala kuti amwakale nthubulo azimayi kumuzi kwa mzimayi lero anyalero chifukwa mongonjezeraso pamenepo nafeso mwina kuchedwa kwa abambo kuja kuti ndithu mazi abango ayende amayiso pena timakhala kuti azizira. Amayiso kuzizira kumakhaso kuti kulimo pamakhala pena uli moto juu abambo ntchito imene mwachani imene mwachangu pena zimakhaso kuti mayiso nayenso wazizira muzi wabe kuti tikankhala kuti bebe bajabe tasambabe umabezekabe kuti chiberekero chapamwe mwakuti bomazizira be monga munthu wopanga mwakuti koma khala kuti tili ni moto ndiye ndimene abambo asamachita kutani amazi asamachita ukuyenda koma ukakhala kuti moto wachepa ndiye ndimati kuti abambo iye ayikuichova pakanga kublanta aya maondo bato yaita pasi ndiyike salutu ndigwadire tu mutu maondo atu azangosupuka imakhala kuti so kutentha kwata kuzizira kwa mayi kono nde kumathesedwa motani kapena kuti tiyambe kufunsa kuti kuzizira kwa amayiku ungakuzindikire motani. Ndiyankha pamenepo kumakhala pa kuzizira kwa amayi ndekuti iwe chinthu chija siku limene wachidya mokaika ndi thupi lako silimagwira choko. Ndiye thupi lako mangoti zidi poso malabadiranso. Ndinamva kuti kuti amuna ena amati akazanga ndasiya chifukwa kalera sakoma chifukwa kalera ayi mkazi sakhala osakoma mkazi ndiokoma koma kuti iye mamunayo walingalira kwa mkazi wina sizimatheka kuti kalera kampangise mkazi kuti asamakome sizona mkazi ndiye okoma mamuna ndiye okomayo koma maka kuti thupi lako silina chache siku limene. Mwachidule tinganene kuti kuzizira kumeneku ndiye kuti nzimayiyo sali muchimenecho kuti sana konzekera komanso lina limakhabe kuti be palibe kavuto kena kake ndiye mpaja mmamva ni kuli sekeseke ndiye kuti mukadya sekeseke uja mazoja ndiye kuti nosingati mungapangire kani mphala mwama pomapagona ndiye kuti alenesa kuti ali moto alibe sukulu sote alesa kukafikaso kusikanjala iyayi koma pombompeza kuti basi ntchito yatayambika chabwino. Ndikhulupirira atiyankha zonse kuzizira kuti ndi chani mathesedweso akeso ndi chani kumugwira mkazi kuvuta kunyowa koma eventually amapezeka be munthu wanyowa chifukwa ndipo makwale nawo lera anthu nde akusokoneza mabanja sinanga amakhati mwina mkazi anamuzolowera mamuna ake kugwira pang'ono wafewa koma powayambira komanso kuti ndinamvapo kuti ati abambo amatha kuuma nsana ndithu chifukwa chakalera munenu munamvapo zimenezi kapena mwina kapena kuti mwina ngati munamva kuti mankhwala amene mwatengawo ngatithandizire kuzimenezi. Amathandizira ndizoonadi kuti zimayi akamatenga kalera abambo sana umarani umauma ndiye mavuto amene akapezeka ndifake timanena kuti kuli sekeseke cholinga chonena kuti zikhala ngati kuti ntchito ikuthamanga mwachangu. Iya tiyamike tu apapa ndiye tikupita kumapetopeto kwa programu yathu imene yankhaniza mbanja ndiye munthu uno amene ndakulira inemo Mwina ulo mareveno ndilibe koma ndikuwafuna zingatheke bwino bwino. Ndipo ndeni zosavuta. Ifake tanena kuti Palibe zinthu kuti izi thupi lakhwima. Ndiwekha basi. Wekha basi. Kandi abambo aluzisowana nyumbamo. Iye abambo ajabe aziyesesa. Komabe poti timaonera ndi anthu osiyanasiyana, pali ena mwina sakudziwa machitidwe ake amakhala utani. Machitidwe ake ndinonena kuti izi zilumu zitanefe zimene zinaki ndi nsasi. Timazigaza mmene zilili mukati muli zina zake za white, timachosa makoko akunjawo, ndiye timatenga kandi phali lathu, tikhazike pamutu, titenge izi tiyikemo, tikoleze moto kuti mpaka nazipye. Kenako titenge katitenga kandi chimtengo. Mumadziwa bwanji kuti zapsa? Zimayaka. Zimayaka, zimayaka. Zimayaka. Zimayaka mezi Zimayaka. Mafuta. Ndiye timatenga ndikugaza, ndiye tikagaza tikaika muphale muja, mapeza kuti phale lija likatentha moto yozo zimanyeka mafuta mbali muja, mafuta mafuta. Kena kupa mafuta mama mafuta aja, ndiye moto wapansi uja ukakumana ndi uja zimayaka. Ndiye zikangoyaka zimenezi, tima zikamalizika kuyaka timaphula mazo kuti zapsa. Zapsa. Timayika pansi ziziziri, ndiye timatenga mtengo titani? Tizikali. Tizikali. Zimapanga okha mafuta, tizokha mafuta. Ndiye tikazichosapo basi, ndiye timakowa uku, kukowa soko chala ichi ndi ichi, ndiye chimagwira chani? Chimagwira ntchito. Ndiye timakatenga kumusiya uja wayimapo uja, timamusiya amene, ndiye musimu achemo nimene muli chani, muli ntchito imene. Ndiye timazitenga tizitani? Tizikoka. Atopa umasiya kuti basi apapa ndisiye kayi. Oh, umangosira pamene Imene atopera iwe. Komanso mangonjezera pamenepo, zimafunika zisapitire kutalika kwa chalachi. Zikhale za size. Zikhale za saizi. Malire achita tipasi. Zifika kuti tene kuti zisapambane chalachi. Zingwesa lokuchonja. Zingwesa lokuchonja. Chalachi. Zoti ukamaende Zoti Zotibe Zikakula kwambiri. Zimachuluka, zimachuluka mazi tukuta. Komanso ukamayenda umo zimakukola. Koma zikhale za size za medium yabwino ndithu. Zongoti abambo aziseweresa. Aziseweresa, azizikwanisa kuzigwira. Ntchito yake kupatulapo kuseweresa abambo kuli ndi ntchito soyina? Ah, koma ntchito yaikulu yomwe ilipo ndi yomwe itu abambo alazima. Chifukwa Kuti akati nji aziona kuti iyayi aja aswaika okha kumopa boyo uyu aja ndiyangopita bwino bwino avinikire. Akagundana ndi abambo aja ndithu moto umakhala otani okwanira. Nkhani ndiyoti abambo Avinikira abambo achasekera chiseko. Malo mwambira pamwambo kwamanga ndi salu. Amakagwira yo ntchito amene aja alonda. Kugwirizana kwayamba kule. Pakalira kuti ena timamanga sisi, ena kubola ucheni zimene zonso ndi chimozimozi basi zokonda bambo. Pamakhala abambo ena, iyi sindifuna kuti muzimeta, eya ndimafuna muzidaya, iya koma ine weave sindimafuna, ndimafuna sisi lokha, iya ndi chimozimozi zimenezo. Komanso mbali Ndifunse yonenaso kuti mamuna mukope bwinobwino. Oh, Nkhani nkhani yake ndiyokopera iyi. Nkhani ndiyakuusiku. Mmata kuona banja munthu wokongola osapeza banja, ma munthu onyozeka nyozeka ndikupeza banja. Chifukwa chani? Ali ndi zogwiragwira, zogwira abambo. Chifukwa mmene Komanso angoyamba ndoti zimakhala kuti zimapereka so Eh, mwangu yamba chiganizo. Kugwira khozaso kumamva. Yamwe apatu ndi basi tumwako nawenso iye ayi basi ni anjoni ndi anabanda basi tu ayambe nangana kutulutsa. kuti akhala kuti zimenezi wazika kale, si zimenezi basi mpaka umalowa nazo m'manda. Basi ndizatuzira. Komanso azimayi, ine ndinamvako kuti inu mwatifotokozerapo za nsasi kuti ntchito yake ndime, ndinamvako ine za khosomole, ndimangomva koma sindinayambepo ntakumaniza napona, ndipo ndimafika powaletsa anthu kunena kuti ayi, khosomole kulibe. Inu aliko? Khosomola aliko koma ndi wachabe, chifukwa choti khosomole uja ukakhosomola kwambiri zimatalika kwambiri. Iweyo ukudziwa kunena kuti ukuyeneka ukhosomole pang'ono, ndiye chokhosomolera kwambiri ndi chimakhala chili chani kapenanso mankhwala? Lwapompopompo amene lwapompopompo ngokupasa mankhwala aja kungopanga basi ngoti basi makhakuza tani. Zateka. Zatuluka okha, zateka. Ine ndikuiona. Ameneyo ali ndi vuto chifukwa yani abambo amachita kusa kuti ndidusa pati azoti odi ndiduse, odi ndiduse kuti akafike kumalo pazitokhala mawa zambiri sinanga zimakhati zavinikira. Zimakula. Zimakula kwambiri ndiye zimavinikira kumalo. Ine chimene Tsopano za mleme ndimaletsa zitano kuti zizioneka ngati makupe a mleme ndi sasi zomwe zikapena khosomole uche zonenepa bwino. Makupe omucheni zimaonesa ndi zomwe zomwe zisasi zisasi. Chipi basi chokoka basi. Moti inunso mukakhalakhala mumabwereza? Ndipo kwa basi Kandi kubafa kuja kusamba bambo palibe kugwira ndithu kupanga ndicholinga bambo azigwira mutani azenda mofewa. Komanso olo ife tisanabwereze mazulu abambo baka bwanchito imakaidi kwa bambo wina kuti chiganizo mwanyangu chibwere mu mutu nkhani yoti akangoyamba kugwira kumusiku ndiyo simakaso piza kuti amuna ngaka kusonyeza kuti nthawi zambiri ukakha kuti uli pabanja munthu wabwino kukukoka ndi amuna amakhala maitanidwe achikoka sopano ndi kuti mamuna basi ntchito mwadziwa pena chimene ine ndimafika poletsera kuti khosomole kulibe chifukwa onse amene ndimafunsa za khosomole amayankha ansala yake imene bwanji simungatipasire khosomole kuti atipweteka ativulaze mabanja amatatu mabanja amati khosomole ndothesa amatesa mazima kula kwambiri nditakuchalenjani kuti ine ndikufuna othesa mabanja omwewo mundibweresera abwera sichikalisonkho mukapita nyumba abambo akachita kudabwa kuti amayi ndichani ndinene pilibe vuto iwe ndi size yako mene ukani ukufunire ndiyakuzani kuti apa mwaseka njira ndizakhosomola ka 15 ndiye muzazimanga muzazimanga pakana muzakhaza na mali kumazi kumasamba mabaka kumatozijompa mumufi manja apapa ndeni pantsiriziro pa programu yathu ya lero yankhani za mbanja zikuoneka ngati zinthu mwina zosekesa zochititsa manyazi koma ndi zinthu zofunikira kwambiri mu programu imeneyi tili ndi mafunso ambirimbiri mwina chifukwa cha nthawi unakaona zanga anthu kufunsa kuti nde ma revenue mungatithandize bwanji ena kuchokera komwe kukalonga tingape tinga mungatithandize bwanji mankhwala ama revenue mungatithandize bwanji mwina kaya nditseketsekeyo zambirimbiri ena afe kunyamulirako fe sitikuziwa kuti kwenikweni mukunena chani pana panali na ujeni sefe amataya icha nyongolo ucha timanyenkhula ndithumakweza mwamba kumakweza posika pansi mapeza kuma mwana wapuma ndithu ya ndi zinthu zonena kuti zimafunika nthawi bwinobwino kuti tikambe koma ifuna tili nthawi lero yatithera nambala ndi yomweyo mungoyika ndithu ndemanga komanso mafunso anu programu ini ndiyofunika kwambiri ena zimakhala ngati kuti sakumvera kapena satenga nawo mbali koma no nambala iyoyo ndimene mationesa kuti ndi zinthu zofunikira kwambiri ndiponso lero imene ine imene mabwera apapa tikuyamikani kwambiri chifukwa uthenga umene wapita kwa anthu ochuluka kwambiri ndipo uthandiza ndithu ndiye tingoyamba ndi amayi kumene koko mwachidule mutsiriza motani kulangiza amayi nkhani yosamalira mabanja chifukwa azimayi masiku ano tikuona ngati kuti tisamalire banja tiziphodephode titayitaye masisiwa titani mutsirize motani programu yathu yalero ya ine kwa mayi anzanga ndingowauza kuti amayiwo azimasukira abambo amene ali amuna awo aziamasukira akati tembenukirani kunoko azimvera kayambana kasanayambane koma munyumba simukhala kutani kuyambana nkhani imene akusamala kusamala kugaula kudya kuzabweraso kusamba kuzabweraso kugaula kuchipinda nkhani nine basi ndimine pompo chabwino azimveraso amunawo zina anu lichandira ndine BTC Mtonga nkhani inaso mwanena ndiyo kuti azimveraso amunawo azimvera amunawo izo zili apo zokoka zili apo amvereso amunawo mikanda ili apo koma amvere amunawo amunaso amvereso akazawo ndiye kuti akonde ndi kuzisiyenda zonse mwabwino tiyamike kuti mwamaliza ndi Baibulo mayi wanga kumene kumutsirize motani ine ndinisiza motero kuti amene monga ngati anzathu ali kutali ali kukalonga kandi azimayi anzathu muli kuno mukafuna sekeseke mukafuna sasizo ife tili pachimwalapa ife azimayi okhazikika ndiye tikhoza kukulandirani nthawi iliyonse ndimalika motero muzathandiziraso kukoka bwino bwino so imene ndi ya fast tichangobwera tingobwera siku lonse kwacho kumene kumayi wanga dzina lichakoma Modesta Mbewe chabwino mayi ndino mayi ndani Modesta Mbewe mayi nene la bambo ine Modesta Mbewe lamunanga Chilwa koma ndi yanu mayi Chilwa kandi mwakaikira ine ndimaliza motere zina langa ndine Lydia Venasio amene ndili amayi Benson kwa muzi wa Chimwala timachokera mwa Chimwala tikafika pasika wanjala paja timayenda kufusira nditu sewomboera timakhota chikwangwani timacholemba matimbe tikafika pa matimbepo ndiye tipeza pamene pali kalabu yathu Ya ulimi wa nsakaniza. Chonchi patimalima ulimi wa nsakaniza muli nsasi, nthochi, chimanga, kabishi zina zotere. Ndiye mukafika pamenepo mwatipeza ife azimayi timakhala ndithu azimayi mukambirana kumanga mabanja athu. Timamanga mabanja athu kuchitera mu ulimi. Fuka popanda kulima banja silingamangike. Tikachoka kumunda ndiye timabwera kuzamanga banja. Ndiye tikamanga banja lija tikana kuti zavuta timapanga zimene zisu zokoka zikuti abambo azitani azigwira. Chabwino kumeneko zikomo kwambiri. Basi tu zina ndilo lija alinafe James muzo wa Sekea group Chimwala tiye Chikumbu boma mwene la Mulanje. Nkhani ndi imene imafotokoza nzangawa kuti ndife amene ti azimayi amene timamvana pa klabu yathu timalima mbewu zosiyana-siyana nsasiso ndi zimenezi komanso ngakhale za mahebu so timarani timapanga moti pali ife pano betibo kagulu kena kake ka 15 ngati mankhwala chifuwa timapanga mafuta so a body lotion kuchosa mthunzi michembere makanda timarani timapanga soposo timarani timaphika nditophunzirabe malusobe urani osiyana-siyana timangosowa kuti anthu ngati apano pamwayo ngafika panthu mene umarani umasowa ndiye ngati mungapezeka anzathu tifuna kuti azimayi tikaone kumene tikaone kuzansasi ngati tikaone wakalamba wafuna uja sekeseke uja kuti peza kwaje ndikosavuta namba athu kuno titani tisiya cholinga chonena kuti akatifuna kazafuna tizakumane konkuno tizakuno tizabwese kuti tizabwese kuno inoyo apapa nchiyambi basi mwabwera mwabwera kudzakhala ifika zerakhala sinazaleyenda iya ifika zerakhala kuno kutangothokoza chifukwa cha programu imeneyi kuti tikayamikire kwambiri kuti anzati mwatikonda mwatibwirisa pano cholinga choti anthu atitani atiziwe aziwenso zimene timatani timachita. Nkhani yayikulu ndonena kuti amayi ndi abambo tikondane mamuna amvere mkazi wake mkazinso amvere ndani mamuna wake pamene chikondi chilipo ndiye kuti ngakhale kuchipinda kumakhala khete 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 mpaka mpaka tizakhala anthu athanzi ooneka bwino tizapewanso matenda osiyanasiyana chifukwa kumasukira pabanja kuli kwa ife. Chabwino zikomo kwambiri. Ya ine ndizanga iyi tikathiwaso mayina ndiye kuti timba kanyimbo kaja kochepachepa ya ndithu kumeneko. Chabwino ndikhulupirira kuti tafika kumapeto. Ndiye tiombe mkota sopano. Mayi ndino mayi paja mayi Chikumba mayi Chikumba na Beatrice Ntonga. Mwakapa pa banja zaka zingati? Zakabiri ndizakwana. Ndiyana 5. 5. Mayi anandifotokozera kuti amuna wanatisiya. Ba mayi ine ndakhala baba mayi Benson ndakhala baba chaka chino cha 10. Koma ndipeza ndi ana ena koma poona kuti yayi ndongofali kutheka koma ndokhazikika. Ine ndakhala pabanja zaka 20 chakuti moti ana ndithu aliko 5. Tathokoza kwambiri. Chimene ndimafuna kunena kuti zinthuzi zochokera kwa anthu amene ali mkati, anthu amene ali ndi experience, ndiye zinthuzi tisazitengere kuti ndi zachibwana. Zinthuzi ndi azimayonera kuti asunga mabanja awo kwa nthawi yayitali, kusonyeza kuti china chilichonse chimene akunena akuchidziwa ndipo anachigwirisapo ntchito. Ndiye ifeyonso amene timamvesera ngati timamvesera mwachidwi tiye tisatire mwasatani satani zimene zimaphunzitsidwa pano. Cholinga chikwenikweni cha program imeneyi nchonena kuti mabanja awoko asapasuke. Etu langa dzina Eunice Chipochola. Ine ndakweni TV Malawi.